Sidala foti nkhani za kuzizira zizireti anzathu azanyi kama nina kuti it's better kumatsa samala ola kama pereka malangizo amanena kuti ayi keep warm musatuluke mwina wopanda champhepo bwinobwino exactly so yeah anaka ena kupita ku skulu ya tita samale bwinobwino akhale ndizo tentha bwinobwino. Yes, sure yeah timacheza so ndi Jola Mkhokwe I think wiki yatha imene ndamene amafotokoza ndithu bwinobwino imvemve kuti imene zomwe tiyembekezere munyengo imene yozizira imene yayamba mwezi wa May mapitirira ndithu mpaka na Juni kakhalenso July. I think tinazolowera timadziwa zoti nthawi yake ndi imene tinazolowera koma madzola zinthu zoti munazolowera olongatinga toti kuzolowera koma pambetso tisambe kuzizira tinazolowera koma imati ikafika basi pamakhala kena kama khautika kukankabe ukayamba so kudandala so kuti ayi kwaziziritsa kuti iyayi ndiye tione nkhani yayikulu khala ngati mu newspaper la zimenezi zonse ziwiri nkhani yokhudza Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kutsatira kafukufuku mene ofisi yomva madandaulo a anthu ya ombudsman adachita pa nkhani yakulembedwa ntchito kwa anthu ena kuyambirira mene adali mkulu wakale wa bungwe limene la MACRA Godfrey Rai ngakhalenso Henry Shamu. Pamene patu kutsatira kafukufuku ameneyi apezeka zokuti ombudsman anena zokuti ntchito zambiri zidaperekedwa mosatsata ndondomeko. Ndeba litu anthu ndithu ena ochuluka ndi anthu angapo kumeneko nde amachita paja kumachita kunena straight kuti awawa achokeko kumeneko awawa sakuyenera kugwira ntchito kumeneko. Of course pali ena kuti mwina afufuzidwebe kapena awonekedwebe mwina ma contracts awo. Yes, koma well izizi zikungotipatsa chithunzithunzi cha mmene zinthu zimachitikira m'mbuyomu kusatsata malamulo kupereka ntchito kwa anthu oti sakuyenera kulandira ntchitozo. Chimene chimakhala chodandaulitsa kwambiri nchoti kumakhala anthu oti they deserve ntchitozi. Okay, komano muna foti alibe ma connections zimapeza kuti akulephera ntchito pakubwera wina oti kali connected kandi anzathu andale kakuluakulu mboma anthu apatsidwa ntchito mwina mosatsata malamulo ndi zimene zaoneka apapa. Nde ombudsman the thing is that akhala kupanga kafukufuku ma company aboma angapo. In fact khangati kutsogolo kwakhala kutulutsabe malipoti ena. So akuchita kafukufuku chifukwa choti anthu amakhoti ena adandaula kuti ayo koko zinthu sizidayende. Nde zikuoneka kuti ndi ma bungwe aboma angapo amene kuli ma issues ngati amenewa. Nde tiona kuti kwinako ziyenda bwanji koma otherwise kusatsata malamulo ndiona ngati kudakhazikika kwambiri nthawi yake kuti anthu amangopatsana ntchito. Kwina kupezeka kuti munthu wapatsidwa ntchito even udindo kuti palibe kungochita kupanga create udindo kuti adzakwanire kuti awa tingowalowetsa khale apa basi kuyang'ana mwina organogram ya company kaya bungwe la boma palibepo that position. Yes, so zukhanga diso ombudsman akuthandiza pacha boma mati yayi clearing the rubble. Ndi kukhangara ombudsman akuwathandiza kuti yayi zinazi office yanga igwira koma wow pacha kuchoka. So kawaso ndimene kuti kodi amene abwerewo akwanitsa exactly because aiponya patali woti kungobwera ofoka ndi amalawi adzadana naye fa adzachita kuonekera ng'amba apapa akwena kuti either adzapitirize mmene akuchitira achizuma kapena even doing more than that. I know kuti mena kugwira ntchito achizuma okay ndi office yoti imayenera kugwira ntchito choncho koma ndiyakalekale office sikuti ndiyachilendo yamveka moto exactly ndiyakalekale koma mbuyo musiti mamva mwina umangomva mwapo ndi apo munthu mwina wachotsedwa ntchito mosatsata malamulo apita kwa ombudsman umangomva ti makesi sinali proactive. Amangopanga mwina tizinthu tochepa chabe tinata obvious uchoti kumati nthawi akumayipeza kuti wezira kupanga kafukufuku kandi ku MRA kandi ku MACRA kandi ku post office kandi ku mera. Kafukufuku uchionetsa kuti munthu ali ndi chidwi ndi ntchito. Okay, munthu akudziwa zoti ine napatsidwa ntchito kuti ndikonze izi
kuti ndithandiza Malawi munjira iyi and akukwaniritsa zimenezo. So efficiency public service atati mboma muli anthu anayi asanu kugwira ntchito ngati mene kuti aziti ine ntchito imene nandipatsayi ndigwire mmene ikufunikira osati zongoti ayi pacha mboma ato ena mangoti bola ndapeza ntchito ena uli ku office osamapita amangosiya mpando amangosiya jekete pa mpando jekete amakhanga atoti bwana ali mu office zovuta. So achizuma atiuza atipatsa chithunzithunzi cha mmene munthu angathe kugwirira ntchito mboma. Mboma simongosewera kapena simongotaya nthawi kapena simongoti ayi foti ndikulandira ndalama. Munthu ngati wapatsidwa ntchito kandiwe ombudsman kandiwe director kandiwe PS ugwire ntchito yakoyo according to my terms of reference. So ineyo well akuchoka tanena kale kuti well kodi budget it's not confirmed. Sizitidwe confirm komano zamveka ndithu kale kuti makati ziti zanenedwa kuti adasankhidwa kutero kale sadatsimikize koma I think akaonekera so ku parliament lero. So well it's obvious so la parliament parliament inake sanana kuti aya pachanali kunoso posa chedwa pacha panakhangana kupanga renew contract ya ombudsman. So avanota anali konkuno sititenga nawo nthawi komanso well zimachita kuoneka ndi mmene zinthu zikuyendera. So akuchoka tafuneleza bwino kumene akupita of course azikagwira ntchito legal framework yosiyana ukoko azikafuna apite mu khoti zikayimira boma milandu. So still more akuzogwirisa fokoso nangasaka khaso ndi mphamvu zina zimene apanga ku as ombudsman ukosa khozo makapanga chabe kuti ukoko it will involve kwambiri ma criminal cases oti mwina kumapita ku court. Otherwise ine ndafunire zabwino shall set ma standards zabwino kwambiri amene akubwera apa osati sobwera ukhawo komanso ena sogwira ntchito mboma aphunzirepo ziwiri zitatu kuti yayi kangati mboma musu ndizotheka ati munthu khozo panga izi osayangana so kuti kandale kachani just work because you are there to serve the people. Nkhani yakulo ndithu ndi imeneyo komano tisadasunthapo pa nkhani imeneyi yakumakra ndinazaona kachinthu kamodzi kopatsa chidwi ya makamba nkhani ya kupanga declare kuti conflict of interest mankhani yakalembedwe ikantchito zimenezi ndizo zoti zimatsatidwa ndithu kupezeka zokuti mwina ndi wachibale ndikufotokoza ndithu anthu kufika poyera nkuzati komatu awa mukupanga interview papawa ndabale yanga zimayenera ziyende bwanji zimayenera khaweni unamwa dongoso lake ma public service regulations. Munthu ngati uli ndi mbale wako kupezeka kuti akubwera pa company pomwepo company ya boma you have to declare interest kuti yayi munthu uyu ndi mbale wanga nangasi makhoti anthu ena sakudziwa kuti kumbuyo kumakambira zotani mwina so ma interview mafunso munampatsa kale mbale wanuyo koma kumalawi kuno kunena zola ine I don't think kuti zimachitika. And well conflict of interest imadzabwera no ijaso yoti essentially mwina sakuenda kukhala mwina ukopeza kuti office imodzi muli anthu onkha pachibale awaka cousin ka nephew olo nthambi zosiyana maana kuti be at least you should avoid it koma molo kuno zimachitika amakhanga ati amati mmodzi akatsogola obwera kumbuyo kama kade wati lambulira njira ena onde kuti azingobwera ayi abwana ndi dad nda DG ndi kuti bezoti kumbuyo kubwera ka ana kuwapatsa soti maudendo konko sizimaina kutero kuma like I've said ukhanga tikupanga declare conflict of interest kumavuta. It's the same even ndi ma contracts mboma. If uli ndi ka company kako pena pake pakufunika kuti mwina katundu achidwe supply. If you want to participate, you are supposed to declare. Komana atuma bizuti amazemba. Not even letting people know kuti company kupanga supply ndi yawo. Kila kudzango peduka. Exactly. Ikapeduka pamene madzono ta. Komatu ndi mlandu tu. Malamulo oyang'ana zogula ndi kugulitsa katundu wa boma. Public procurement and disposal of assets. Amachita kuteneratu kuti ngati munthu ukufuna kuti upangeka supply goods and services pa company pamene ukira ntchito. Ukwena kuti upange declare kuti ya ineyo I'm interested. So ena unike kuti kodi is it necessary kodi nkoyeneradi kuti ukhoza kupanga zimenezo. Otherwise like you've said olochito zimene munthu pamene upanga declare interest yako kuti uyu ndi mbale wanga ka uyu ndi ndani wanga akamabwera ka kudzachita ma interview mudziwe zimenezi.
tipitirire apa tikuona nkhani ina mu the Daily Times mtsogoleri wa dziko lino Chakwera Lazarus Chakwera akukhala ngati kunenerera kubale kumene ulipo kubwekera kodi ubale umene ulipo pakati pa dziko lino la Malawi ndi dziko la United States of America. I think apa ndizokhudza maphunziro ku mzuzu kumeneku amakamba izi pamene kumaperekedwa nyumba yophunziriramo akuti marking the first phase of the 71.2 billion kwacha secondary education expansion for development SEED project. Anayankhulapo kumeneku mawu kuti izi zikusonyeza kuti ubale ukuyenda bwino chifukwa ngakhale dziko la America apereka nyumba imene tinekuti kuthandizira pa nkhani ya ndalama koma upangiri wopereka maphunziro ndi zina zonse zikuchokera mdziko lomwe lino ndithu la Malawi. So ndithu ubale ukuyendapo bwino pamenepa ndithu. Munthu akamakuthandizani zimakhoti zinthu zili bwino. Ndikudziwa zoti ndi project of course yapakathawi. Boma la America linalonjeza kuti litimangira skulu zingapo. Kumalawi kuno private school ndilalikulu kwambiri. Ana ambiri amene amachoka ku primary amayenera kuti apite ku secondary amakanika foti space ndiyochepa. Timati zipapeza kuti mayeso akamatuluka ana ambiri apanga qualify koma simuwapititsa ku secondary foti space palibe nanga azikaphunzira pati. So ena akamabwera chonchi kukuthandizani ndi zinthu zochititsa chidwi. Ine ndimanenanso kuti kwambiri akamakuthandizani kumbali ya maphunziro kumakhoti khangati building your future akuthandizani kuti mukhale ndi tsogolo labwino. Chithandiziro chibwere mbali zinaso chimakhala chabwino koma kuthandiza kumbali ya maphunziro zimakhala zina zake. Long term investment. Exactly. So America ndi dziko limodzi limene lakhali kuthandiza dziko la Malawi kwa nthawi yayitali. Even ma program ena mathandiza samati owerenga kuthandizana owerenga la chitepere komanso even kumanga ma school blocks ngati USAID mutati mwina mukamayenda malo mapeza kuti ayikapo kachiuchene kawo ndithu kuti athandiza ndiwo. So ndi abale ndithu. Ndakuti of course zizi zoti zinamba pakanthawi ndi amakhangati akapanga relaunch kuti ukhazikisanso project kachikena. Tikudziwa zoti dziko lapansi lakhudzidwa ndi COVID. Of course tinena kuti ayi mwina ndalama zinali zoti zayikidwa kale padera koma takhala tikuona ndithu even maiko ena kupanga withdraw chithandizo chimene chimapita ku maiko ena. So awo akutipatsa kupitiriza ndi project iyi ndi chinthu chochititsa chidwi. Mwina konanso president nawonso anati ayi akhoza maona ngati kuti lonjezo adatiuza zathu ku America lija mwina linatha mwina nkutana pangano kuti ayi tiyeni tipange di launch tichipangisenso chinthu ichi anthu kuti adziwe zoti this thing is happening sikuti chinayima AI. Because pena zikhoza khoti mwina COVID anasokonezeranga si pamakhazi ne mwina zofuna procurement ndi zina zotero koma eventually project ndiyo yayamba and zonse zili mchimake. Ndiye president kubwekerako ndikukhupira kuti ndi chinthu chabwino kuti tiona mwina kusintha kumbali ya maphunziro. Though of course zikhoza tenga bethawi koma eventually zotsatira zake tiziona ndithu. Mwinaso chiwerengero cha ophunzira amene azipita ku secondary chichulukirapo. Foti like I've said munthu wakhoza bwino ena makhoti sangakwanitse mwina kupita ku school ya private. Akudalira boma ena mwinaso kumene amakhala kuti nkovuta kuti nearest private yoyendera sangakwanitse. So izizi even kuyangana mene akuzikawira I think akugawaso kwambiri madera ovutikitsitsa mmidzi muja mmene mmavuta kuti ana apeze maphunziro mosavuta. So zimenezi zitithandiza chinthu chabwino ndithu ndizopatsa chidwi pamenepa. Tipitirire pali nkhani ina mu mzinda wa Lilongwe kumene malonda afodya amapitirira koma ayapakaya awayika. Kumeneko alimi anakwiya kuti ife malonda kuno sizikuyenda iyayi akuti mpaka na 95% rejection rate ya mbewu ya fodya kumeneko. Zinthu zipena pake zimayenda bwanji pamenepo kupezeka zokuti mpaka na 95% ya mbewu ogula ziyikana kuti ife situ nkhani ya fodya timadziwa sodi kufodya kuli ndale kwambiri. Yes. Kwa mudali muone zina of course mabaya za makhoti mwina ali ndi
benchmark sawa ndi ma standards pali zina zimene akufuna kuti mulimi akwaniritse. Yes. So panopa ku Malawi fodya malimidwa pa magawo awiri. Wamgwirizano pamakhala limota makhala pa mgwirizano ndi makampani ogula fodya. Then pali ena amene amalima paokha kuti fodya wawo akagulitsa pa auction. Okay. Mutati muone ena oti akhala kulima fodya kwa nthawi yayitali ola akhala otali pa auction amakhala oti amasamala fodya uchi. Yes. Zimakhala ndi fodya wabwino ndithu bwinobwino because sizingangotheka kuti mulimi wakhala kulima fodya ka zaka 20 kena akadzapeza kuti lero basa ndi fodya oyipa. Of course ena amakhala oti mwina ma standards ama buyers sakufika. Yes. Kona ma buyers amatani amakana kwambiri. Icho amataka kana amauza kuti ayi mwina pitani mukampange so grade. Fama khoti mwina asakaneza fodya wamkulu wamfupi wantali ndamati ayi akhale mmodzi ife tikamagula mtengo timakhala kuti tikamati kandi grade 1 ndiye kuti mtengo ukhala wa grade 1 osati momwe kapeza kuti mwiti ma grade ka 4 chani. So pa auction nthawi zambiri pamakhala ma issues zasiyana ndi contract for choti alimi amakhala kuti akutsata zimene ogula fodya akufuna. Yes. Komanso zipangizo zoti apangire produce fodya nthawi zambiri akhoti mwina limoti penda mwina zimavuta pamwe amapatsa amathandiza bwinobwino. So apatsa kandi fertilizer apatsa mankhwala apatsa mbewu so amakhota kugwirizana. Komanso amakhoti foti ndi mgwirizano amakhala ndi alangizi a makampani afodya azialangiza alimi aja pamene sizikuyenda mwina kasamalidwe ka fodya kuti afike pa quality imene akufuna mabuyers. So zimakhala ngati kuti zimadzaphweka choncho wapa contract fa yoti process yonse yopanga produce imakhala ngati kuti yakwaniritsa zimene buyer akufuna. Yes. Koma penanso pamadzakhala ndale mabaya nawonso pena amadzapanga zadala zija fa mabaya akhala akupanga push for kuti mona kuti auction itheretu. So amakhanga kuti pena kupanga dala kuti alimi waona ngasiwa akukakamira ujeni auction fodya wawo tizimpanga reject. Fati mutati muone rejection imene machitika even mitengo. Rejection imene machitika ndi wapa auction ndi wa contract zimasiyana. Mwapo kuti contract fodya kugulidwa bwino zonse zikuyenda koma pa auction akungotani akungoyang'anidwa nanga imagine rejection mpaka 95% almost 100%. It's like kuti fodya yense amene alipo tsiku limenelo ndoipa zimene zili zosamveka bwino. So pena mapanga dala mutati muone so even mitengo pena kupanga offer pa contract ndi pa auction zikusiyana kwambiri. Pena kwambizo kuti mwina pa contract fodya kuwafika mwina $2.10 kuyang'ana wapa auction mwina ati quality yofanana pezi mwina ndi 90 cents. So akhanga tipena mapanga dala kuti okay alima amene akukakamira wa auction yotalanga cholinga mwina next season adzasunthe nawo kuti fe tipitaso kuchani ku contract. Well contract sikuti ndiyoyipa ndiyabwino ndithu. Yes. Koma depends iso ndi mmene munthu mukuyipangira handle. Fodi kunali ma cases mboyomo ena mpaka kufika polandidwa katundu nanga si ma tobacco buying companies amapatsa zipangizo simakhanga kuti ndi ngongole. Yes. Pezi kuti munthu ali mafodya wagulitsa fodya anatenga mwina zipangizo zokwana mwina 20 million kwacha fodya wagulitsa 10 million kwacha ndiye kuti ali ndi balance ya 10 million kwacha. Pezi kuti munthu mwina akulandidwa galimoto tinawo napo mboyomo koma otherwise ambiri zokhanga kuti zimatani zimayenda. Koma yes. Ndimafuna ndizinati koma noti zipitirirabe ndi malonda amene wafodya kumapatsa attention ya mtundu umenewu. Watu pacha zakambidwa kale ola president alinapo kangapo kuti well it's a dying industry. Yes. And zimene zikuchitika zindumboni. Fodya atu mbuyo mutu akamati mulimi wa fodya olo mmodzi moja amadziwika ndithu kuti uyudi ndi mulimi wa fodya. Pakhomo zinthu zonse zabwino munthu kumakhoti iye ali ndi mulimi ndithu. Kwa pano pambiri zukhanga kuti fodya ena kumangolima kuti nangasi chikhalidwe anazolowera kuti anangatitani. So amakhota kulima fodya asakudzonso zoti mwina ka mitengo kakhala yotani pamene mbuyo mucha amakhala ndi like picture yoti ayi fodya amene ndalimira anthu amapanga ma calculations bwinobwino. Amene ndalimira mukandi ma hectare kanda ngati mukhozotuluka ndrama mwakuti. Komanso well these days ali controlled kwambiri like I've said. Of course kupanga control ati nkumene kuli kofunikaso kwambiri mitengo imaina khabo yabwinoko nanga si more like demand and supply koma tizimene tikuona zonso kuti fodya ali like controlled
muli masalime mwina ochuluka kuposa mwina kota imene panopa kumapatsa makota kuti yayi inu mukhoza kulima chochi inu chochi koma kupezeka kuti mwina ulalimi alima ndithu within kota yomweyo kupezeka kuti be akupatsidwa mitengo yosakhala bwino. So like you've said, we need to move away. I think ndi chinthu choti a president achikambaso kuti tikuya tipeze alternative. Koma tosangoti kungosuntha yanthu akuyenera azikhala zokuti ndi alternative. Exactly. Of course panopa mbali ya boma kwambiri akukamba ngati kuti mwina mining ikhoza kuthandiza. But if you look at mining ngati ine ndikhala ndi mining ngati mining imakhala kuti ndikutsogolo kwambiri ndalama zoti zizilowa zoti oloitati yatheka bwinobwino sizikhala ndalama za alimi zizilowa thumba la boma. Koma kwena khala mwina ma alternatives ena kambapo mbuyo mukuti yayi tiyese achinana ndolo ntedza ma legumes kuti kwina demand makhalapo ndithu. I remember mbuyo mu panali conversation pakati pa nduna imodzi I think ndi I think High Commissioner wa ku India mena mapereka zikalata zake. He said something like kuti yayi ku India sika udakalipo mbuyo muti mava ngati yayi na ndolo ku India panopa sakufa kuti yayi sika udakalipo. So I think it went to explore my alternatives. Okay, ndikamati even ku India sika udakalipo sikuti kangodera ku India koko. No, alipo madera ambiri. Exactly. Tiveze zithu zoti because obagulitsa kandi ku even ku South Africa kufunika kuchita some market research bwino. Exactly. Kumanza zota mafuna ndo yake yotani pesa zotero. Yeah, ndizimene president I think anapatsa task imene unduna wa zaulimi kuti khalani pansi ndi ma stakeholders ena kambiranani bwinobwino mufufuze kuti kodi tichita bwanji foti olokungopeza mbewu kopena kumakhoti nkosa kwanira pakufunikanso mwina pena infrastructure kodi tikamati tizikulima kana ndolo ambiri ntedzawo tiziusunga motani pakufunika conditions zake otani pakwena khalanso even ma policies makama trade policies kuti ma tariffs ena ndi ena kuti kodi tikulima izi kuti tizipange promote alimi akhale nazo chidwi azilima kwambiri tichite bwanji. So pakwena kuti pachitike zinthu zingapo komanso diversification tikukamba icha sitingamangoti yayi ena ndolo ndiziya tikuona ndi fodya mbuyo mufodya mayenda pano sizikuyenda. So manena kuti mukhale mwina ndi tingapo kumatoke ena mwina kantedza panopa kuli soya kulimidwa kwambiri kana ndolo soya ntedza even chimanga chimene sichaka chino zokhanga kuti chimanga chili bwino mpaka panga maplano oti tikhoza panga export. So titati tikulimbikitsa zinthu ngati zimenezo ndoona ngati kuti tikhoza peza alternative ndi fodya. Of course another thing is that sikuti alternative yokuti ngapezekelero lomwe ikhala gradual process koma eventually nangati tikulimba mtima ngati dziko kuti tikufuna tithane ndi fodya tidzathana naye ndithu kapa zotsalira pang'ono poti anthu adzalimabe idzakhala nkhani ina. Exactly. Idzakhala nkhani ina koma tiwaya tipeze alternative kumbali ya boma like I've said akamba za mining kwa mining ndi chaso kuli mavuto kwambiri fanena koso poti panopa kuti akukhazikitsa authority yoti at least yangane mmene maminerals athu angatipindulire ngati dziko. Otherwise umapena umadzati koma ife maminerals tili nawo amene amamveka wandathudi foti you compare ndi maiko ena ngati pa Zambia pompa kopa wawo ndithu transforming dziko ndithu kumapeza kuti kuma minerals kwawo kuchokera ndalama ndithu kumalowa mu national budget kwathu kuna itono kuti kuma minerals kutachokapo ndalama kuti za budget kungwekena ngati mweiti Malawi Extractive Industries Transparency Initiative kaya pano pasika madzika bwino koma I think it's still there kuliso like kuti amayang'ana kwambiri kuti zochitika ku extractive industry zizikhala poyera kainake amachita mpaka exactly kuti yayi azipanga report makampani fana ngasema kampani ambiri amangonama yayi sitikupanga ndana kuti yayi muzipanga report bwino privacy imene ili ku mining ite ndizizwe kuti company yango ili kwina kwake yangopanga mwina 10 years akuti yayi tasira pompo sitikupeza kanthu 10 years so ndi matani ena ngopatsidwa ma tax break osadziwika bwino akathana ndi tax break yawo ija akugulitsa company ena amene akubwera nyowaniso apatsenso tax break inaso so kuli zambiri zimene zikuyenera kukonzedwa ku mining pena umadzanganaso kuti kodi anthu amene ali kumeneko ndibwerere ngati kunkhani ya achizuma icha kuti kodi anthu amene ali kumeneko amati akutani iwo ntchito yanga atali director amati chimene akuchita chenicheni chopindula dziko ndi chani kuti analembedwa ntchito kuti zinthu ziziyenda ngati zisakuyenda nde amamva bwanji. So pamakhala zinthu zina zoti
munthu payekha akuyenera kuti mwina zidzifunsa mafunso. Nde we hope kuti kunkhani ya mining yo mwina ziyamba kuyenda ndi mmene kunenera president kuti ayi ndi chimodzi chimene akufuna achipange prioritize mavuto ndi aliko ku mbali ya fodya ndi zina zotero koma tiona mmene ziyendere. Iya ndithu zioneke mukutsatira program imene ya Kwagwanji pano pa Times tibwerenso posachedwapa. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The eagle has landed. We have invested into the largest and modern ghost news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time. Kwacha! Kwacha! Join the nation in celebrating Malawi's founding father Ngwazi Dr. Kamzubanda on 14th May 2021 under the theme Kamuzu, Pride of the Nation. Place a commemoratory message in the Daily Times, Times Television and Times Radio. The deadline for booking messages is 11th May 2021. Call us today in Blantyre and Zomba 0888 411 544 and in Ilongwe and Mzuzu 0887 005 793. It's about time. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The eagle has landed. We have invested into the largest and modern ghost news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time. Next on Spouses and Wakeman's. Hi, Amikan, how are you? Okay, ice cream. Kim is my niece, and Georgina's hired me to help her find Rachel and Joyful. Are you even listening to yourself? And do you know how dangerous all this is? Don't cry. Georgina, I will talk to you tomorrow. Okay? Get some sleep. Good night. Spouses and Workmates premieres every Tuesday at 9:30 p.m. Niso mchigawo chimene chichotsiriza cha programu ya Kwagwanji. Timaliza kuona nkhani zikulu zimene zalembedwamo The Daily Times ngakhalenso The Nation. Manthawi zonse lachiwiri muli ndine Elita Soko ndi mzanga Alex Bonje. Alex, tione nkhani yomaliza yapa mu The Daily Times tsamba lachitatu makamaka
achisanu number 5 number 5 akamba zokuti ukhala ngati tusiti kumvetsetsabe nkhani zokhudza covid mpaka apa zikupeza kuti zikukhudza ntchito za uchembere wabwino amayi ndithu oyembekezera kukana ngakhale kupita kuchipatala kujokalandira katemera wofunikira ngati mwina wa tetanus ndi zina zotero kuopa kuti atawabaya katemera wachani wa covid zovuta tu zimenezi ndizovuta chifukwa chotina kuti one aboma akhala kunena kuti zinthu zisizokakamizana so it means kuti niyo ngati mwapita kukatenga katemera wina amene si wa covid sakupatsana wa covid akupatsana amene mwapitira machazinde tinene pano kuti komanso ngakhale kuti ndizosakakamiza koma katemerayi ndofunika dziko silingangopanga chinthu basi choti chilibe ntchito chinthu aliyense dziko lapansi kumalandira koma kenaka chizakhale choyipa kwa ena ake tinanena kale kuti katemera amene akupatsidwayi sikuti kumalawi kuno nkoyamba kumalawinso mwina inali dziko limodzinso loti kumapeto kwenikweni ena atalandiranda maiko ena exactly anayamba kalekale so katemera ameneyi ndofunika ndoteteza ife tomwe koma tanena kale kuti ngati wina sakufuna kuti alandire aboma kunena kuti zosakakamizana koma zimene zikuchititsa mantha kapena zikumvetsa chisoni ndizoti ena then afikano poti olokatemera wina amene mwina amalandira ndikale sakulandiranso ati yayi kuchipatala zikapezeka kuti nenda pita katemera wa tetanus akundibaya wa covid sakubaya bwanji wa covid we sakumufuna so kuchipatala amakupatsa chimene ukufuna komanso akuti so amayi oyembekezera ndamenenso zukhanga kuti zikuwakhudza kwambiri timadziwa zoti nkhani zoyembekezera kumalawi kuno ndi nkhani zovuta kwambiri imfa za amayi oyembekezera kumalawi kuno zidakali zokwera kwambiri so mwina mortality rates so mwina dziko lonse lapansi Malawi ili mkulu la mayiko amene amayi amamwalira kwambiri tikupeza magains amati takhala kukonza kuti imene ndachepa ndithu exactly koma ndi izi zititawachitisa zokuti libwereze ndi zimene tikuchitazi nangasi well achipatala cha amadziwa akathandizidwe ka munthu oti nangasi ena panopa kuti olokupita kuchipatala kumene asiya sakupitako of course ena akumaopati ayi mwina tikhozoka panga ucheni contract covid konko kuti ayi kuchipatala kusamala bwinobwino anzanu akupita so let's work on kuti tithese misconceptions amenewa ndiona ngati be mwina takatafoka so in terms of kuphunzitsa anthu foti nkhani zakatemera zinagamba kale kuti well chinthu chachilendo kuno ku Malawi tikuvomereza kuti katemera basi mass vaccination ndi chinthu choti chinali chisana khazikike bwinobwino ndiye pano pamwina timene tichulukitse uthenga kuti ayi akuluakulu katemera ayi ndi abwino antiye tizitani tikalandire katemera amene by the way anthu ena akuona ngati pano pamwina basi nangasamati ayi sipena amati ayi wapanga expire apanga ucheni ampanga destroy amene ucha ndi wina akubwera wina mwina amene tikalandire ka second dose bwinobwino tikalandira komanso livini oyamba zipatala makutanibe akulandiritsabe so ena mwina poyamba ena atamafuna aonekayo kuti koda uja akalandira zingatilimbitse mtima tidalandira tilipobe so tiyeni tikalandire taona even ma issues amene amapangidwa raise ndi ma issues oti kumalawi kuno sitinamve pena paliponse ola aunduna anatulutsa chikalata chawo kuti ayi ku UK kandi ku US kunali very small issues then kumalawi kuno kuyang'ana issue palibe issue na yonse in fact ku UK kumene pamabwera poti zikhozo khodi mwina just coincidence kuti zanchitikira munthu oti walandira katemera komano munthu mwina kaza blood clotting zija it's an issue yoti ndi yake kale it doesn't have to do with katemera so katemera tiyeni tikalandire anthu akulandira katemera ali bwinobwino ena amene makhala ndi mantha ayi ati afa chanchani ayi anthu ali bwinobwino tiyeni tikalandire katemera komanso amayi oyembekezera tiyeni tizipitabe kuchipatala ngati ukufuna katemera wa tetanus akatipatsa tetanus akatipatsa wa covid achipatala ndi amene amathandiza so mayi oyembekezera kuti akhale moyo wabwinobwino wathanzi paka kufika pobereka pamakhala ma issues eno kuti kungokhala pakhomo simwakwanitsa nokha nde tiyeni tithandizane dziko lino timatha kupanga magenzi chinthu bwinobwino tiyenda tipita mwina ma step 4 kutsogolo zinozuti from nowhere exactly so we are making gains like you've said in terms of
kuchepetsa imfa za amayi ndi ana. Kenaka zipezeka kuti imfa cha mwina kuyankhula kwa anthu kapena ena kupanga instill fear mwa amayi oyembekezera, amayi kusiya kupita ku chipatala, mapeto yake kumadzapeza kutinso akumwaliranso imfa zoti ndizopeweka bwinobwino. Tiyeni tikondane, ngati pali uthenga tizipatsana uthenga wolondola. Komanso amayi oyembekezera adzikondenso okha, adziwe zoti ku chipatala kumene kumapezeka thandizo lenileni lofunika kwambiri pa moyo wa munthu. Makamakaso amayi oyembekezerayo pali zina zimene chipatala amene amazidziwa. Simungatengere yayi mwina experience poti fe ayi ndithu experience tipanoti ngati experience ya za umoyo tasira zathu asachipatala. So katemera akuperekedwa kandu wa covid and wajani kwa munthu akumpatsa katemera amene akuyenera ndipo amene wafuna. Exactly. Za covid zitakamba kale kuti ayi katemera wake ndosakakamizana, akuti amene akufuna alandira, amene sakufuna salandira. Ndithu mwachiduletu pamene pasonto pamene timalizire program imene ya Kwagwanji. Zikoma kwambiri Alec pachokhala nafe mpulogalamu iyi. Tiyamikirenso ino chifukwa chotsatira programu iyi lero. Tidzabweranso tsiku lina kuti tidzakupatsireninso zimene zagwa mdziko muno. Munali ndi ine Elita Soko ndi mzanga Alec Ponje. Fikiranso tsiku lina, pitirizani kutsatira maprogramu amene akubwerawo.